beth ni'n neud yn beicio gwaed ydy cludiau. Unrhyw beth sy'n angen symud rhwng ysbytion mas o oriau, a ni'n neud hynny yn hollol am ddim i'r NHS. Mae rai pobl yn dod i dweud wrthyn ni y stori, a maen nhw'n dweud wrthyn ni, heblaw chi fydd y plentyn ni ddim yn byw neu fydd y tad fi ddim yn byw oherwydd chi wedi dod ar moddion. Y gwobr nathon ni ennill wedi bod yn help mawr mewn sawl ffordd. Mae'r gwobr yma wedi helpu ni i cael mwy o gwirfoddolwyr sy'n golygu ni'n gallu cynnig mwy o gwasanaeth. Yn gyntaf, fel ni'n dweud, mae yna rhywun ar y ffôn 24 awr y dydd yn barod i ateb y ffôn rhywle yn Cymru. Just fan hyn yn Aberystwyth, ni nawr, lle o'n i ar y ddechrau yn cynnig gwasanaeth just dros y penwythnosau. Erbyn hyn, ni'n cynnig gwasanaeth nos Lun i nos Gwener o 5-10 a'r penwythnosau. Oherwydd mae mwy o bobl i helpu ni, mae'n golygu fod ni'n gallu rhoi mwy o gwasanaeth. A mae hwnna'n wir ddim jyst i ni yn Aberystwyth, ond ar draws yr elusen trwy Cymru. Mae gwobr yma wedi helpu i ni a mae pobl yn swyddoli y gwaith dyn ni yn neud. Ni'n gwirfoddoli a ni'n neud y gwaith yma'n ddim, a ni, mewn ffordd, chi ddim yn neud ar gyfer y diolch, ond pan mae rhywun yn dweud diolch trwy gwobr fel hyn, pan mae rhywun yn dweud wrthych chi, diolch yn fawr, ni'n cydnabod beth ydych chi'n neud, ni'n dweud dyma beth ydych chi wedi neud i ni. Mae'n teimlad ffantastig pan mae rhywun yn rhywun arall o tu fas yn dweud da iawn, dyma beth ydych chi wedi neud, a dyn ni'n falch iawn o beth ydych chi wedi neud. Ydy, mae'n neud gwahaniaeth, mae'n helpu ni i cario ymlaen oherwydd weithiau, fel o'n i dweud, os ydych chi ar y ffôn 3 gloch yn y bore neu chi mas ar y baic am hanner nos, y ffaith fod rhywun yn dweud diolch, mae rhywun arall wedi cydnabod fod ni'n neud y gwaith na yn ffantastig, mae'n teimlad ffantastig ydy. Thank you.